Næst ætla ég að kynna hérna konu á svið. Ef hún lendir á spennandi sögu, fer hún stundum í svo kallaða spennukleinu, eins og hún segir sjálf. Hún getur bara ekki hætt að lesa fyrir sagan er öll. Bjóðum velkomna á svið hennar Guðrúnu Sóleyju Gestsdóttur. Óskáldaefni eru sögur sem eru líklegast ekki lygi. Og óskáldaefni er líka svona efni sem þú lest eða hlustar á. Ekki svona efni eins og spilli efni. Nema það séu mjög grófar bækur. Já, reyndar. Eða svona efni sem óprúttir aðil að reyna að smygla til landsi. Já, við skulum ekki vera að ræða það vegna þess að það eru allir í svo fallegu efni hér í kvöld. En allavega óskálda efni fjallar yfirleitt frændur eða frængur. Eða fræðilegt efni. Eins og hvernig við sofum eða hlaupum. Eða ævisögur fólk sem þú þekkir ekki en vildir óska þú gætir þekkt. Því þau eru svo Já, svo. Ég vil bara engu við þetta bæta. Þannig algjörlega búið að kjarna konseptið óskáldað efni. En ég get kannski svona haft nokkur orð það hvernig það að dæma í fyrirbæri eins og hljóðbókaverðlaunum. Það var svona svolítið sérstök upplifun fast mér. Ég hlusta kjarnan á hljóðbækur, gerir mikið af því á töluðu máli og þannig þurfti maður að setja sig í einhvers konar stellingar til þess að dæma þau. Út frá hvaða forsendum var svona nokkuð á reiki. Ég fór að velta fyrir mig hvað mér finnst einkenna góða bók. Það aðallega kannski hún hreyfi við manni, hún veki mann til umhugsunar og skilji eitthvað eftir sig. Og þetta nákvæmlega það sem ég finnst líka einkenna góða hljóðbók. Þannig að við lögðum mat á þetta svona á mjög skildum nótum, myndi ég segja. Og þá ekki síst þetta sem ég nefni að hreyfa við manni. Mér finnst alltaf að vera kostur ef að eitthvað reytir mann til reiði eða vekur hjá manni gleði eða sterkar tilfinningar. Og Þessi dómnefnda störf í mínu tilfelli fóru aðallega fram á göngutúrum Vesturbæinn á síðkvöldum með hund í bandi. Og það var rosalega skemmtileg reynsla að vera kannski hágrátandi út á götu eða taka hláturskast yfir gangbraut eða eitthvað svona þar líkt. Og svo fór ég að taka eftir í að þessum mörgu klukkustundum sem fóru í þessa hlustun að ég var sífellt að mæta svona kunnulegum andlitum hér og þar á gangi Vesturbæinn. Sem voru sömu leiðis, kannski snöktandi eða hlæjandi. Og mér fannst ég svona að verða vör við svolítið hljóðbókar hlustun og samfélag sem eflaust hefur vaxið og dafnað í kófinu. Gerði þau það minnsta í mínu tilfelli svo sannarlega þetta var heiður og forréttindi að gegna þessu starfi og það hefur líka verið skrambi erfitt. Það mátti svona litlu muna hver hrefti titilin hér í kvöld en við skulum kíkja á tilnefningar til verðlauna sem óskáldað efni. Tilnefningar fyrir óskáldað efni Björgvin Páll Gústafsson, Án Filters Höfundar Björgvin Páll Gústafsson og Sölvi Tryggvason Lesari Rúnar Freyr Gíslason Björgvin Páll þekkja flestir landsmenn sem hinn litríka markvörð íslenska landsliðsins í handbolta Hér lýsir hann á hreinskilinn og persónulegan hátt uppvexti sínum við erfiðar aðstæður Haldreipinu sem hann fann í handboltanum áratugalöngum feluleiknum sem á endanum var til þess að hann hrundi líkamlega og andlega og bataferlinu sem enn stendur yfir. Brunarúst Klukkan tvö eftir miðnætti hinn 21. janúar 2019 og ég sit á kirkjutröppunum fyrir framan dómkirkjuna í Köln. Í kvöld tapaði íslenska handboltalandsliði fyrir frökkum á HM. Það nánast engin á ferli fyrir utan mig, enda niðdimt, miðnótt og hávetur. Ég ætti að vera sofandi á hóteli landslinsins í nágrenni við lestarstöðina í Köln. Það mikilvægur dagur framundan og einungis tveir dagar í næsta leik sem verður gegn Brasilíu. Óstýriláta mamma mín og ég, höfundur Sæjun Kjartansdóttir. Lesari Sæjun Kjartansdóttir. Ásta Bjarnadóttir fór alla tíð sínar eigin leiðir. Hún var níunda í röð 15 systkina, fædd á Húsavík 1922. 18 ára gömul eignaðist hún barn sem hún fól foreldrum sínum en flutti sjálf til Bandaríkjana. Þar átti hún í sambandi við 30 árum eldri ofursta sem hún hafði kynnst í ástandinu í Reykjavík. Seinna giftist hún íslenskum manni og eignaðist með honum fjórar dætur.
En varð ung ekkja og gekk brösulega að takast á við afleiðingar þess og ábyrðina á ungum börnum. Ég búin að koma sjálfur mér rækilega óvart. Alla ævi hef ég litið á mig sem prívatmannesku, lítið fyrir að bera mál mín á torg. Auk þess er ég í starfi þar sem persóna mín og einkalíf eiga ekki að þvælast fyrir. Samt er ég búin að skrifa sögu okkar mömmu og það með allir lesa hana. Hvað fær suma til að skrifa líf sitt og aðra til að lesa það? Ljósið í djúpinu. Höfundur Reynir Traustason. Lesari Berglind Björk Jónasdóttir. Saga Rögnu Aðalsteinsdóttur bónda á laugabóli við djúp lætur engan mann ósnortinn. Ragna elst upp við misjöfn kjör í inndjúpinu á fyrrihluta 20. aldar og þarf á barnsaldri að sjá á eftir móður sinni og systur. Hér er sögð einstök saga sterkrar og sjálfstæðrar konu sem upplifir meiri sorgir en lagðar eru á flest fólk. Að haustlagi ekur bifreið greitt inn Ísafjarðardjúp. Undir stýri er karlmaður en við hliðans situr kona. Úr aftursætinu berst ámátlegt væl úr kassa. Maðurinn bölvar og segir að þau verða að losa sig við þessi kvikindi. Konan kinkar kolli. Það er orðið dimmt þegar hann sér vegamót framöndan. Hann hægir ferðina og les á skilti sem vísar inn Laugardal. Útkall. Tifandi tímasprengja. Höfundur Óttar Sveinsson. Lesari Óttar Sveinsson. Rétt fyrir jól lenda tvær ungar konur og vinur þeirra í tveimur flugslysum á Íslandi, sama daginn. 11 manns í lítilli sessnaflugvél og stórri björgunarþyrlu horfast í augu við dauðan í myrkri og snjóbil uppi á Mosfellsheiði. Þegar björgunarsveitarmenn koma að þyrlunni sem hefur brotlent illa, heyrast þaðan skerandi neyðar og sársaukaóp. Við erum að yfirgefa skipið. Tilkynir Jón Snæbjörnsson yfirstýrimaður á flutningaskipinu Suðurlandi í talstöðina. Það er aðfangadagskvöld. Áhöfnin er nýbúin að taka upp jólagjafirnar. Jón og Sigurður Sigurjónsson skipstjóri eru upp í brú að senda út SOS neyðarkall því að skipið er að sökkva í óveðri norður við Heimskautsbaug. Á leið með 19.000 síldartunnur til Múrmansk í Sovjetríkjunum. Mannesku saga. Höfundur Steinunn Ásmundsdóttir. Lesari Margrét Örnólfsdóttir. Mannesku saga er skáldævisaga, byggð á raunverulegum atburðum lífshlaup konu sem elst upp við ást og umhyggju en finnur aldrei sinn sama stað í lífinu. Björg er 11 ára þegar hún herði sig upp í að fá staðfestingu foreldra sinna á orðrónum sem hefur borist henni, að hún sé platbarn, að mamma og pabbi séu ekki alvöru foreldrar hennar. Ungbörnin liggja agnarsmá í glærum vöggum með jöfnu millibili, eins og taflmenn á borði sem bíða þess að verða leikið fram. Teppin yfir þeim eru ýmist bleik eða blá og ákvaða reytum þau munu byrja. Litlir, krangalegir fótleggir og handleggir bærast og augu kvíma ýmist í hjali eða ambri. Aðeins eitt barn, stúlka, liggur alveg hreyfingalaust og hljótt í miðju vöggustofunnar. Hugsaðu eitthvað þessi breiðu efnistök. Þetta er alveg ótrúlega fjölbreyttur bálkur af bókum af óskálduð efni sem er kannski svona ansi magna þegar maður leiðir hugann að því. En við í dómnefnd vorum sammála að ein saga, ein bók ætti verðlaunin frekar skilið en önnur. Vorum sem sagt nokkuð einróma það. Og sigurvegarinn í þessum flokki er verkið Óstýriláta mamma mín eftir Sæunni Kjartansdóttur. Lesari Sæunn Kjartansdóttir. Og umsögn dómnefndar þetta verk svo hljóðandi. Einstaklega hjartnæm og áhrifamikil saga sem hreyfir við hlustandanum og lifir með honum lengi og eftir. Höfundur dregur á ljóslifandi hátt, upp myndir úr bæði fortíð og samtíð, fléttar tímasviðin saman af miklu öryggi og sýnir aðstæður margra íslenska fjölskyldna aftur í kynslóðir.
Verkið er skrifað af sterkri þörf höfundar til að reyna að skilja bæði eigið líf og annara, einkum móður sinnar, og vinna úr flóknum tilfinningum. Það er viðeigandi að Sæunn Kjartansdóttir flytji hinn persónlega einlega texta sinn sjálf. Hún gerir það afburða vel á látlausan en hlýjan hátt og þegar upp er staðið ekki síður en hinn litríka, sterka og óstýriláta titilpersóna bókarinnar. Frumleg og eftirminnleg. Til hamingju Sæunn. Mér langar að þakka fyrir, en líka aðeins að rifja upp fyrstu kynni minni af hljóðbók. Og þau eru það gömul að það var auðvitað ekkit storytel þá. En það var einmitt hún óstýriláta mamma mín sem tók upp á því að lesa inn skáldsögur sem hún var hrifin af fyrir blindrabókasafnið. Og ég man eftir þegar að hafa komið heim á skólanum einmitt og hlustað á hann að lesa inn á stærðarinnar segulband. Bækur eins og á hverfanda kveli, mér er hún sérstaklega minnistæði. En svo 30 árum síðar, þá er hún sjálf orðin mjög sjónskert og er orðin notandi þessa saps. Og þá gaf ég út mína fyrstu bók um sálgreiningu. Og mamma gat ekki lesa hennar, svo ég las hana inn á svona gamalt kasettutæki. Og hún hlustaði þetta aftur og aftur. Ekki þannig þetta er neitt varð í bókina, ég held að henni fannst hún ekkit spes. En henni fannst bara svo gott að hlusta á mig lesa fyrir sig. Og það er auðvitað það sem hljóðbækur fær okkur. Það er fær okkur ekki bara sögutna, það er fær okkur raddir. Og þess vegna er mér alveg sérstaklega ljúft og þykir vænt þessa viðurkenninga því mér finnst hún tengi mig mjög við mömmu. Ég held að hún hefði fílað að hlusta á þetta. Og það gleði mér alveg sérstaklega að það séu fleiri á þeirri skoðun að þeim finnist þess verið að hlusta á bókina mína. Takk ykkur fyrir.